kita sudah berada di Pantai Pana, di mana pantai ini telah dikelola oleh Bahdian kita ini. Kita akan menanya salah satu sahabat terbaik dia kan. Oke bang, macam mana menurut abang kalau saya bertanya tentang sahabat yang paling berkesan dalam hidup abang? Boleh lah. Tak salah. Sahabat semua je lah orang yang ada kat sini awak tanya lah. Saya tu faham betul karakter kawan-kawan dan tujuan-tujuan. Kalau menurut abang yang namanya Akeu ni macam mana orang dia bang? Akeu ni budak dia tu bagus sebenarnya. Tapi dia ni panah bagan. Kalau kata dia nak tu, nak. Kalau kata dia nak tu nak. Bida mana Akeu tu. Tapi boleh lah. Cita-cita dia mulia sebenarnya. Dia nak jadi kameraman. Tu Akeu nak jadi kameraman. Hidup dia sederhana. Dia suka makan bilas masak kacang. Dia lama merantau. Dia pun cita-cita tak tinggi-tinggi sangat lah. Serba cukup aja. Tu dia ngabang kat aku. Kemarin gitulah. Dia banyak cerita hidup ni. Serba cukup dah okey lah tu. Itu pula Akeu kan. Cuma dia ni susah lah kalau nu untuk bangun pagi. Ini masalahnya. Rezeki dia banyak di pituk ayam. Di pituk ayam. Dia makan dia soros pun jadi. Begadang kuat. Tidur pagi, ngokok, ya, ngopi, ya. Tapi alhamdulillah panjang umur dia kan. Itulah Akeu. Dia ni sering sama kami sering buat pantai ni sama-sama dia. Apa nama buat layak dan fokus tu. Dia lah tukang paku semua tu. Entah beluti siapa dia campur dia tu. Buruk nak beluti. Habis, tapi dia memang mantap. Itulah jiwa berkawan dia kan. Kalau menurut abang tentang Yuda ni macam mana bang? Ni dia, ni Yuda ni dia ni mencintai wanita. Yuda ni pecinta wanita, banyak kawan cewek dia kan. Tapi cewek dia tu satu je dengan abah. Kawan cewek dia banyak. Entah ada tak ada cewek pun, aku tak tahu ke tapi. Kalau dengar dia cakap ada, cuma tak pernah pula tengok dia berjalan dengan cewek kan. Dia ni rajin budak Pantai ni banyaklah dia bakar-bakar sampah. Aku ngeri je tika getah dekat meja kat pantai tu, disampuk dia ke api. Habis kisah asal dia sampuk dia ke api. Pening kepala kita kan. Nak perkalas apa lagi meja tu. Jadi itulah. Sudah tu intinya dia gajian lah. Baguslah. Cuma kalau nak berjanji tu 2 jam sebelum kegiatan tu kita harus berjanji. Kalau misalnya kita nak berjanji jam 10. Kita ngabar jam 8 pagi lah mulai acara ni ke begitu. Tu tepat lah waktu datang jam 10 dia. Dapatlah kita berjalan acara sesuai dengan kehendaan. Itu dia. 2 jam waktu dia bersulit ya. Lama. Dia milih baju apa kan lama. Siapa lagi nak kau tanya kan? Kalau menurut abang tentang Ray ni dia misterius. Orang yang misterius. Rasa ingin tahu dia ada. Cuma dia tak pede dengan apa yang dia tahu. Kena rasa takut salah dia masih terlalu dalam disimpan dia. Padahal slow je kan. Ray ni salah satu tipe kawan kita yang paling serius dekat kawan-kawan kita yang ada sering berkumpul. Dia kalau masalah asmara dia tak tahu zodiak dia apa kan. Tapi asmara dia tu ya baguslah pilihan dia tu pokoknya kalau kata dia cantik tu berarti real cantik ya. Tak ada buat-buat. Memang cantik lah kalau kata dia cantik. Dia enjoy orang dia santai kan. Cuma dia ada penyakit aneh. Dia suka penyakit gigi. Itulah Hari. Siapa lagi? Kita sikit-sikit je. Tak salah semua lah kan. Tak salah semua cerita tentang orang tu. Kita khabar kan. Kita yang ada-ada je lah. Yang nampak depan biji mata dia kan. Menurut Bang Dian tentang Mardian. Mardian ni orang dia macam mana? Ini yang paling kacau kan. Paling gawat Mardian ni. Dia bucin kalau bahasa budak sekarang. Bucin. Busuk bacin. Budak cinta. Bukan busuk bacin. Jangan aku bucin, busuk bacin. Dia tu, Mardian ni, dia mencintai wanita tu. Kalau ibarat kata ubat tu lah overdosis. Terlalu berlebihan. Jadi kalau lah ada masalah dia macam-macam lah. Nangis lah. Itu ada dia. Apa nama? Gara-gara apa lagi yang cewek. Nak tergejon dekat jambatan tu. Budak. Kan akal ke mana tu? Kawan aku satu tu. Nak terkejut. Padahal air tu rendah tohoi ya. Ingat lutut je. Dan tak
Entah kat mana akalnya dia letak, dekat utak belakang, utak kiri ke, utak kanan ke. Dekat kuil otak dia. Tu tak tahulah di mana kan. Tapi aneh, habis tu dia ngantuk-ngantuk pula kepada dia ke tiang. Hai, kacau budak seorang tu. Inilah Mardian. Budak-budak bucin. Jangan ditiru adegan ini. Tak usah ditiru adegan Mardian ni. Bahaya. Kena merusak pola fikir kehidupan tatanan negara Indonesia. Berbahaya sekali. Jadi, Kalau menurut abang tentang budak yang bernama Bagas ini kayak mana itu bang? Bagas ni budak kecil sebenarnya. Dia ni apa nama bau-bau gatal-gatal taring. Gatal-gatal taring. Dia tu apa nama bahasa suka dengan orang dia diam je kan. Dia suka dengan orang. Dia diam. Jadi lucu. Ada dia cewek kalau tak salah. Tak salah aku lah ada dia cewek. Cuma tak pernah pula aku tengok dia tu berjalan dengan cewek. Dia seorang aja berjalan. Tu pun numpang orang pula berjalan tu. Ikut Yuda sering. Kalau minta jemput kan. Aduh. Manalah bersunat dia udah tak belum tak tahu ke dia tu. Badan kecil, lemot dah. Tu dia tu Bagas. Nama dia Babon, kadang-kadang orang panggil Bagas. Dia ikut juga syuting-syuting filem kita tu kan. Boleh lah, tapi kalau untuk menata masa depan budak tu masih ada lah kan. Kalau tergantung gaul dia lah. Kalau dia salah orang bergaul, salah lah kan langkah. Kalau nak pun tak apa, tak nak pun tak apa kan. Tu Bagas tu. Lagi siapa lagi yang belum? Yang belum Solehin. Kalau menurut abang ini yang namanya Solehin Huta Barat ini kayak mana orangnya bang? Kalau Solehin ni dia orang konsisten. Padahal ni kan nak tes CPNS kan. Ada peluang tu ikut untuk jadi Satpol PP. Untuk yang tamatan SMA. Tapi dia ni orang yang konsisten. Dia punya cita-cita pengen jadi abdi negara. Jadi tentara Republik Indonesia, jadi TNI. Dia pernah berjuang sekali. Sudah 70% lah, lebih kurang. 70% hampir sukses, hampir tercapai cita-cita dia. Tapi gagal, bukan gagal dalam arti apa, mungkin itu belum rezeki dia. Secara fisik, secara pengetahuan, kemampuan saya rasa memang layak lah dia. Kena konsisten tadi itulah dia tak mau dia ikut tes-tes yang lain lagi. Dia fokus untuk jadi abdi negara tadi. Itu orang-orang yang macam itu patut kita acung jempol lah. 4 jempol kalau ada 4, 5 kalau pun ada. Kena konsisten, punya pendirian. Ya, InsyaAllah tercapai lah cita-cita dia. Kita doakanlah sama-sama kan. Itu dia nak jadi TNI. Itulah Muhammad Salihin. Muhammad Salihin kalau salah nama dia. Adiknya Hasbi. Okeylah, sekian pertanyaan kami hari ini. Ada satu lagi, kawan aku yang nama Jumadi. Yang nama Jumadi tu budak dia memang bucur. Kalau kawan aku nyok bucur alos, tapi keliling. Tahu tak bucur alos tapi keliling tu? Dia tu apa? Respon pemikiran dia tu. Bahasa tu. Respon pemikiran dia tu hal-hal tertentu je nyambung. Banyak tak nyambung cakap dengan dia. Tapi kalau masalah dia ni cucuk jadi sutradara Jumadi tu, kawan yang nama Jumadi tu. Dia bisa dengan satu tema dia bisa menjadikan 30 sampai 1 jam cerita kan. Sikit aja masalah. Cuma dalam hidup dia pun agak jugalah kan, sedih juga kadang-kadang kan masalah percintaan kan. Sudah lama bercewek, kena tinggal cewek juga. Sedih. Kan sampai kena fitnah lah kata dia kan. Dekat depan pintu gerbang. Ada memang perguruan tinggi tu. Itulah dia, sedih memang cerita dia. Mencintai sepihak lah bahasa. Cewek tu sukalah dengan dia. Cuma dia tu je belum jadi sutradara. Kalau dia dah jadi sutradara kelak menyesal cewek tu dengan dia. Itu Jumadi tu. Memang dia agak suluh buluh budak. Okey guys, Bucur kita bucur akan berhenti karena baterai kita udah menyampai 10% guys ya. Dan lain waktu kita akan bertanya kembali bersama Dian Panama ya, yang pengelola pantai ini. Oke, terima kasih Bang Dian telah menjawab pertanyaan kami dari rekan Kekelawar Malam. Sampai berjumpa di episode pertanyaan selanjutnya.